بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 566-нчы гьадисге. قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: طعام الاثنين كافي الثلاثة. Эки адамгъа болагъан аш уьч адамгъа боладыр деп айтды. وطعام الثلاثة كافي الأربعة. Уьч адамгъа салынгъан аш, уьч адамгъа бола деп салынгъан аш дёрт адамгъа да боладыр деди. Дёрт адамгъа да боладыр. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وطعام الأربعة деп дагъы да къошулгъан гьадис бар. Дёрт адамны ашы сегиз адамгъа боладыр деген. Гьали масъала, муну маънасы недир? Эки-уьч адамгъа деп алгъан эдик, бир эки адамгъа гриль алгъан эдик. Бир дагъы эки-уьч къурдашыбыз гелип алды. Ва, сизге алмай къойгъан эдик. Айып этмей къоюгъуз деп йиберме тарыкъ тюгюл. Шоланы да олтуртуп ашат деген затны айтаман шу гьадис. Къоркъма дей, шону баракаты болажакъ дей. Токъташгъан гьадис. Амма этип азына ашда 100 адамны чакъыр деген зат тюгюл бу. Шу геле алса уьстюне, амма болмагъан заманда, чарасыз болгъан заманда, шу давларда муъжизатлар йимик, асгьабаланы кёп давларда эсгере, бизге ашыбыз аз болуп битип барагъан заманда, биз барыбыз да ашларыбызны, гьа, тез-тез битгинче бары зат деп, бары ашыбызны жыя эдик деп айта бир тепсиге. Сонг барыбыз да шогъар бисмилла эте эдик дей, барыбызгъа да етише эди. Шу положение шолай болгъан заманда, шо вакъти жыйып, баракатны артдырмакъ. Дагъы да булай гьадис бар. Къачан да янгыз ашайгъан адамны сёкген динибизде. خير الطعام ما كثرت عليه الأيادي деген. Ашны инг де яхшысы деген, ай, баракатлысы, оьзюне кёп къол узатылгъаны, о якъдан, бу якъдан деген. Ону гьажгъа баргъанлар биледир. Деп эсиме геле, Минада палаталарда бирев къуйрукъ чыгъара шунчакъы, бар адамгъа етише шо. Бар халкъ тоя шондан. Биразына бишлакъ чыгъара, бар халкъгъа бола. Берекет. О динибизде бар затдыр.